troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Ien plus ien plus ien is fjouwer. Witst noch dat Bear Boeloe net telle koe en dat Sipke en Wieke doe seinen dat er mar nei skoalle moast om it te learen? Mar dat doar ik ommers net, Sipke. Nei skoalle. Wat grizelich. Ach nee, Bear Boeloe, dêr is ommers neat oan. En juf Mol is hiel leaf, hear. Mar krij ik dan gjin straf as ik it ferkeard doch? Wêrom? Kinst ommers net rekkenje en dêr kinst neat oars oan dwaan as nei skoalle te gean. Oh. Hé, dêr giet de bel al fan skoalle. Gau, opsjitte! Ropt Sipke, wylst er de sokken deryn set. Op 'e skoalle fan juf Mol sitte de bisten allegear oan har eigen taffeltsje, wylst sy sels foar it boerd stiet mei in oanwiisstok. Op it boerd steane sommen. Ien plus ien is twa. Sa, jonges en famkes, hjoed sille wy rekkenje en hjir stiet in grutte som op it boerd. Piter, witsto wat der útkomt? Eh, eh, no, eh, ien plus ien is, eh, eh, is, eh. Stammert Piter, dy't it dúdlik net wit. 't Is fjouwer! Ropt in stim. Och hearken, it is Bear Boeloe en hy stekt fjouwer fingers yn 'e loft. De juf sjocht ferheard op. Wa hawwe wy dêr? Is dat net Bear Boeloe? 't Is trije, juf Mol. Ien plus ien plus ien is trije. Dat is Sipke, dy't no neist syn bankje stiet. De oare bisten sjogge no achterom en begjinne troch elkoar te praten. Dan wiist juf Mol nei it boerd. Korrekt. Ien plus ien plus ien is trije. Sjoch mar, seit se laitsjend. En Bear Boeloe moat mar gau sitten gean, dan sil ik it him leare, leave bear. No, en dat docht Bear Boeloe dan ek mar. Miauw, moai dat ik gelyk hie, it wienen der wol trije. Miauw. En moai dat der wol fjouwer bakstiennen nedich binne om dyn tafeltsje omheech te bringen. Miauw, mar ja, men is noait te grut om te learen. Miauw. Lekker sliepe.